tikilluat mistellä blokki mullumit pisiäksi sinne katsokaa. Ahheliuksia ikään sinne on roppu idäi oetsagallaan nappat näyt pisiarqissinnaani. Tää singingit tappadun pisiniamni kuuga. Tää vas soarungi soppelta sukkaan tää qaqqaqaqissuutta. Aallaqaamut putiksissa altrissimi. Minus 70% pisiniaqua. Ona takullu asuli pisiniannarlua pisiunga. Qassarpalut toqaamaso asingaasetta. Allaan tuyureralla iluatigu piukkutilarlu pisiarivaa qanorissanappa. Imma taamaattun atorpiarnajugan pissangangaa qanorinnas una meakkitiluuga. Taannalu 100 kroner. Täällä tuttia butik inommingaanni 129 kroner. Aningaasivinutaa. Aningaasivinga allaanaoraama qassarta aningaasivinnutaami qanumma isikkurin pitaarusullua una anginerulaarami qassarlu arlaan sunialerum klaptitulluna torsinnaalluita taaskiimatu paarinnangassa soorlaaman takarlaarluupsiarivara pittaarartoruissu isikkua qanumma arlalinni maqarsinnaallun kort 1 2 3 4 5 6 7 8 9 qulaalua paarisinnaavaa taasissitaqarsinnaasku kortera unitsoa. Täällä Polarmagasinami pisiarivara Nylonsjord eyeshadows under qanumma palittiura 350 kroner qassarla Nylonsjord misilinnikunngeriaat misili nissenluperiart pissatialaas suolum 350 kroner qariarmata iman isikkoqappua angisaorissu uatakorluukkanni angineruissuuksia qalipaat ulluinnassiutitu attussallu piukkunnartoruissuullun pensilertaqar pittaanarpaarpa singlamauniitimilmatusallun ksia qalipaata kusarnartoruissuummat aqaruminarpasittoruissuummat taan pinerullu pisiarivara taasinneri torqafaisiornimi ayoqaa torqafaisiornimi missaarnerasunga taakkunanilu Tarsimaraat tujuulussua ulluinnassiutit atorsinnaasara unat nassaarivar qanoqqasert qernertullu tunua imaattorluni qernertuullun taa materiaalita assingiingilta litaaniit saanneruppu qaliluartoruissuullun taatimitaaniit silinnerullun taava naluaatakusinnaanerissi niu aallartifiat nalaatigu imanna attavaqarlun taa atoruminartorujuuppasippa liikinseqaannarnilunni qanumma atserissupallaannarusukkaan una qalipaata assingiingeriarami eqiasuppalaangittoruyulsuungami sikku taa aamkavaajaasarsiunga Julia Rose mingaannaarsoq taa imatulli isikkoqarluni atsingattulluangasoruyussuungakku eqqassarlu pitaarusullu attasan ajorpo kavaajaasa taa eqqassarlu qaqortum tuyulualiinneraalluun qaavituartorsinnaallun materiaali taalu pittaasoruyussuulluni una 400 kroner minus 30% pisiarivakka eringisoruyussua atornissaannuuma anerlarama atortalissuara taava taaskimisivisoorium ujaasinikkuullu aama torqafaisiornimi nassaarpunga imatulli isikkoqarpo tingutsivia annertoorsuungalak siaqqaatinguullerlua imat atorlu ituarpasittoruissuum pisiarivara taa sinissarfi takusinnaavis pingasuupput uwa taaskin ima qanumma nassataqarnikkaaruissuungama immikkaarti teruminarpasittoruissuuppu assinguttumillu taamattu avis qanumma avissaatiternikum peqaraarnikooriarama qana uannu eqqaamajuminartoruyussal qanut atornissa assuun uanneraaruna taaskin nassaaruminaatittartoruyussuam nuannaalaarpaa nassaarammassakku
aqorluarsinnaarpusittoruissuuaga тестааккуунгалларпут нериуппануаннарисимасса аюнгинниарисилу сисимиун уна иммиуллунуаннаатторисоруйссуа аюнгинниарис такоққиссуумут bye bye